hela. Jadi pangke ma on hadangkadangmu di ulaonmu, hamu na mardongan tubu. Asa tanda hamu amang anak ni raja ate. Jala pangkeonmu ma gabe lopesmu on di ulaon ni tulangmu dohot di ulaon ni hulahulamu da. Asa tanda ho anak ni raja. Ima tutu. Baik, Pak. Iya. Pinasada ni tulang i, tung so boi sirangkon i, pos ma roha inang borumi, donganku gabe saur matua. Horas. Jadi, pir ma tondimuna, julu-julu ma angka. Hei. Horas. Oke. Jadi, Media. Oh, hundul ma lae. Jadi di hamuna amangboru nami. Oh. Ro hami dison malean ulos. Gabe. Siganjang rambu. Sijoloan on asa anggiat barita gabe dohot barita horas, asa tu ganjangna ma jaloonmuna tu joloan ni ari on. Jadi pasahat hami ma sonari ulos on tu gabena amamu, tu horasna jala dipasupasu Tuhan. Ima tutu. Sa. Ima musik. Jongjong ma, ambil kursi masing-masing. Iya. Molo DPR dilului kursina, molo Pajonok na tulang, ndang dibege bere. Oh. Pajonok hamu, ndang dibege. Parrumah tangga ho sian tu hami. Sidohononku di ho, hata inang binegemi, ima peop, jala ima simpang sebagai pedoman di ho mangatur rumah tanggamu. Na pos do rohangku mamereng ho, ipongku. Nunga ganjang pengalamanmu, nunga diboto ho mangula siulaonmu, manari boti. Ai atik pe songon i, di las ni rohanami ro hami mangadopi pesta pamasumasuon on. Unang ala ni nila ni na huboan hami, anggo na huboan hami on pahuasian. Ladokhononku ma. Uli on, ndang pada pujion on. Jala ndang pola sihata molo tung na humurang pe ibana. Alai on ma balga ni rohanami di haroronami, di na manjalo pasupasu parbagason. Jadi siasi ma roha ni Debata. Martangiang ma ho tu jolona. Tinggalhon sudena na di bagasan rohami pasahat. Asa dipasupasu ho di tongatonga ni rumah tanggamu. Asa na gabe ina paniroi ho pahuasian. Ina sipanuturi. Molo gabe ina sipanuturi ho, ina sipaniroi, hami pe ompung dohot angka bapam, sai las rohana mambege baritami di bagasan tingki on. Asi ma roha ni Debata, dilehon ma tongtong silas ni roha di ho di bagasan tingki on. Hata sidohononku parjolo songon hata ni na matua panimpuli ina sian ahu, asa tangkas ma jabu suhat, tangkas ma nang jabu bona. Di pahompungku na dua, tangkas ma hamu maduma jala tangkas ma dohot mamora. Ima tutu. Bapatuam, amangudam dohot ompungmu di bagasan tingki on. Siala naung hupajabu hami ho tu huta ni amangborunami. Parbue ni ngolungku na so tarbagian, sadia ma arga marlas ni roha do tong hami di ari na uli, ari na denggan sadari on nunga dijalo hamu pasupasu parbogason sian Tuhan i marhite on naposona. Anggiat ma gabe keluarga na tarpasupasu hamu. Sotung songon na didokkon nangkinon i, ianggo naung tarpasupasu i ndang boi sirangon asi ni hamatean. Marpangidoan hami tu Amanta na martua Debata, sahat songon hata ni natuatua, dangka ni arirang tumbuan di tonga tu tapian. Badanmuna ma na so olo sirang, tondimuna tongtong marsigomgoman. Hami dua sada ma akursinta. Abe dalaora. Nang pe na birong. Di tingki on ro ma hami pasahathon ulos panggabei, i ma di na manjalo pamasumasuon parbagason. Hami tong martangiang nang tu Debata. Anggiat situbuhon anak situbuhon boru di ulaon nami on tu hami na naeng mangihut. I ma tangiang nang tu Debata. Dilehon Debata do ari na tiur, ari na uli di bagasan ulaonta, di bagasan sadari on. Mulai sian na borhat hita, sian angka ingananta be, tongtong do diramoti Tuhan. Pajumpa hita di inganan on, jala na sogotan nunga manjalo pasupasu parbagason. Dison ro do hami hulahula, tulang ni berenami, mangkalashon naung hot ripe nasida manjalo pasupasu parbagason sian Tuhanta di bagas jolona marhite naposona. Anggiat ma dioloi Tuhanta pangidoanta, gabe ripe na martua nasida na berbahagia. Tangiangta ma tagogo. Songon i ma di hamu pengantin na dua, pertama selamat berbahagia. Baen hamu ma Tuhan di tongatonga ni rumah tanggamuna, asa landeng parsaripeonmuna. Aha pe na masa di lumban kehidupan, boi ma tempomuna dengan selamat. Dohonon nami ma di hamu songon na nidok ni natuatua, asa tangkas ni arian ma na jumpang di tonga ni onan, badanmuna ma antong na so jadi sira, tondimuna tongtong na sirombongan. Molo tung pe annon huampu hami hamu, jolo ro jo hami, amang raja, inang soripada, paundukkon simanjujung nami, baru pe disi ma annon mangampu hami tu hamu. Gabe, amangboru. Molo tung so songon dia pe haroro nami, rajangku, adong hata ni natuatua, ndang sundat bulung, ia so jadi pe jadi balia. Ndang sundat patupaon nami uhum, molo tung sipatupaon nami pe na so sadia. Na uli, amangboru. Otik so sadia, ro do hami marsomba sampulu jarijari, pasampulu sada simanjujung nami. Raja nami, mangido hami tu hamu. Asa anggiat ma nian diparbue ni tangiangmuna, dipahompumu, di beremu. Asa martanda ma songon agian patutolo, martanda songon agian masipaturu songon dalan. Ai pe aha, raja nami, di uluan ni angka tangiangmuna, di ari na naeng ro, dilehon Tuhanta pasupasu na uli, pasupasu na denggan di pahompumuna on. Jadi, di hamu si raja ni hula-hula nami, asa dohonon nami ma songon ni hata ni natua-tua, asa tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami raja nami, Amanta Debata ma na mangalehon angka pasu-pasuna. Emma tutu. Sidok boti ma hami raja nami, mauliate ma. Mauliate gabe jala horas ma amangboru. Hami saluhutna na marnatampak dison hula-hulamuna. Mantong las roha nami. Ro hamu antong manomba-nomba hami. Songon i marhite parbue ni tanganmuna. Marbunga-bunga do dolok tangan nami dipatupa hamu. Dohonon nami ma songon na nidok ni natua-tua, asa bagot na marhalto ma di agatan di robean. Horas ma hami hula-hulamuna na manjalo, tu gandana ma antong di hamu pamoruon nami na mangalean. Aha na pinasahat ni Debata i ma parsaulian. Laos i do tona ni amang pandita na manganjari sirang hamu Jesus ni nang hatiha. Huhut ma masu-masu. Asa dijangkon Amanta Debata sahat tu pardagingon partontunan nasida. Baen hamu ma na partusi.